Катер виччысигмоз Трёхозёркаса олысьяс юксьӧны выльторъясӧн. И медшӧр юалӧмыс ытва йылысь. Йӧзыс сюся видзӧдӧны валӧн содӧм бӧрся. Посёлок весьтын Эжва ю кутіс нин чинны май заводитчӧмсянь. Это всё заливает, где в домах вода по окнам. А у меня до пола 10 сантиметров не доходило. 15. Нёльӧд во нин ваыс посёлок дінӧ оз матыстчыв, ойдӧдлӧ сӧмын орчча видзьяссӧ. Йӧзлы тайӧ бур вылӧ, оз нин ков быд тулыс майшасьны, оз ков кӧлуйтӧ ваысь кыскавны, но эм и лёктор чери кыйсьысьяслы. Пойменные луга, они так у нас расположены. Видзьяс миян сідзи артмӧмаӧсь, мый чериыс катӧ кульмыны оз веськыда, а кытшлалӧмӧн. И оз вермы пырны сэтчӧ, кытчӧ сылы колӧ, ваыс кӧ ляпкыд. 1976-ӧд, 2002-ӧд, 2016-ӧд, 2020-ӧд вояс. Тайӧ нёль восӧ йӧзыс казьтывлӧны шогалӧм пырысь. Бӧръяысьсӧ ваыс кыпавліс 5 метр сайӧ. Ва олӧ веськаліс Трёхозёрка ставнас. Тут всё было затоплено, к Дому культуры подъезжали только на лодке. Ставсӧ вӧлі ойдӧдӧма, культура керка дорӧ пыжӧн матыстчывлім. Весиг кузь брӧдниӧн эг вермӧй пыравны пытшкас. Дерт, и стрӧйбалӧм подулыс киссьӧ та вӧсна. Таво коммунальщикъяс дасьтысисны ыджыд ва кежлӧ, вӧчисны выль мосткияс, важыс киссис нин. Но выль югыд пӧвъяса тэчасъяс эз ковмыны. Йӧз кутӧны лача, мый и водзӧ оз ковмыны. Нӧшта виччысьӧны, медым ваыс дырджык кутчысис, ӧд кытчӧдз Эжва вылын ыджыд ва, катер вермас ветлыны веськыда. 20 минут, и Трёхозёркаса олысьяс кар шӧрын нин. Мыйӧн ваыс лэччас, причал вештасны ылӧджык, и ыджыд му вылӧ туйыс лоас кузьджык. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.